te fia faitauina nai suafa faitau mai le Afioga Paia a le Atua i le Tusi o Isaia mataupu e 25, e fai ma mau e lualuaina ai le amataina o le tapuaiga mamalu i lenei taeao. E i ai suafa faitau e faapea: Ieova e, o lou Atua lava oe, ou te faaneenee ia te oe, ou te vivii atu i lou suafa, auā ua e faia mea e ofo ai, o mea na e pule ai talu anamua, e faamaoni, e moni lava. Ua maualuga ma ua mapuepue le malae o le lotu i Malaeloa nei. Laufanua faapitoa ua ufi sasa ae a le Atua ma lona finagalo. Sili lea ona mamalu le ala paia o le Atua e ifo ma tapuai ai le fanau a tagata, auā ua o tatou faatasi ma le Atua i le amataina o lenei sauniga. O lea ua susu atu le tatou tofi filifilia i lenei taeao, le susuga i le faifeau malolo manumalo, le susuga ia Luafitu Tuliatu. O ia ua filifilia o le a ia suia le amo o lo o amoina e le susuga i le faafeagaiga ia Tui mai nei vaiaso atoa ua tuanai atu, o le a sema ae sui la outou faafofogaaga. Fiafia la e faatalofa atu le tatou tofi i lenei taeao i le mamalu ua mafai ona faatasi mai tatou te fai tapuaiga i le Sapati o le Atua. E faapitoa le faatalofa ma le faafeiloaiga i uo, o uso tatou te le masani, a ua avea le faatalaula atu, ua liliu ai alo o le lupe ma ua outou tali mai le valaau atu a Tui ma le Ekalesia i Malaeloa ma Pavaai ai, tatou fai tapuaiga faatasi i lenei Sapati. E i ai le talitonuga o tupu ma ee, tamalii foi ma failauga, faletua ma tausi, saoao ma le malosi o nuu, ua tatou poto i le malumalu o le Atua, o Samoa lava ia ua potopoto. Ona ou manatu lea, taoama outou paia ma outou mamalu, e ua taoto lava o se alaoo, e lafi lava togausi ma taoto faamaene o tailoloto, o le maa faafuagalu e matea uiga o le tai. O le a le oo i ai se faamatalaga, aumaia Iesu Keriso lo tatou sootaga lea na afua ai lenei polokalame, ou te faapea atu ai, talofa, talofa lava. E le vaea le falaooto i le faafofogaaga a lo tatou atunuu i le tafatolu o lana faigamalo. Matou te fiafia i lenei taeao o le Sapati o le Atua e matou te faatalofa atu. E le gata i lea o le aufaigaluega paia o lo o faaunuua ma faatunapaulia ona o le finagalo o le Atua ma fatafaitaulaga e fia, tainane o Samoa o lo o mafai ona maimoa mai maota ma laoa. E fiafia lava i lenei taeao o le Sapati o le Atua ma so o se taimi o le a e mauaina ai lenei polokalame, matou te ofo alofa atu i le suafa o lo tatou Alii o Iesu Keriso i lenei taeao. O le tatou tapuaiga i lenei Sapati, faiva ese foi la tatou mafutaga. E le gata ua mafuta ai la tatou falelua Malaeloa ma Pavaai ai, ae sili lea, ua o tatou potopoto ma o tatou fai tapuaiga faatasi ma nai o tatou aiga sa faapea ona o tatou valaaulia i lenei amataga o lenei sauniga. Ou te tatalo i le Atua, ua ina la tatou tapuaiga sili lea tuufaatasi outou finagalo ma faamoemoe. Ou te faatalofa atu i le tatou tofi le susuga ia Luafitu Tuliatu, ia agalelei le Atua, ia faapea ona maua manatu lelei, e le gata o le faafofogaaga a le au tapuai i lalo ifo o lenei malu, ia a o Samoa foi e pei ona mafai ona maimoa mai luga o alaata. Faatalofa atu i le tatou failauga faapitoa i lenei sauniga le susuga ia Tui. Manuia lava le Sapati. Thank. ai le talitonuga o lo o sisila mai fofoga o le Atua i le lagi. E i ai so'u manatu faapitoa, e le o lilo lou soifua ma o tatou tagata i le maimoaga toto'a a le Atua i Lona Nofoalii mamalu. O le mamalu o le aofia o e ua fuae fai mai le tapuaiga a le Atua i le Sapati, e le galo outou i le silafaga poto a le lagi i taimi faapenei. O le taimi e saili ai le tagata ma lona loto maualalo ma lona loto filemu, pe mata e talia o ia i aao o le Atua. Auā o tatou uma ua potopoto ma aofia i lenei Sapati, o tatou lava o tagata e le aoga. O tagata e sese ma toilalo i le olaga. Peitai ane, o lo o maimoa mai le lagi i se taimi ma se ituaso e mafai ai ona lagalaga le lagona maemae o le tagata agasala, ina ia mafai lava ona tatala mai se avanoa mo ia, a o toe lava sina taimi ta te soifua ai i le fogaeleele. O le manatu i le taeao nei, lo tatou vatapu'i ma le Atua, a e le tau faalaeiina le manaia, le alii o le tausala. E le tau faafuluina foi le paosofia o se faatautaiga. Aisea? Auā o le Atua i le lagi, e laei lava le Atua i ona viiga. E le tau faalaeiina la le Atua o le lagi, auā o le Atua e laei i pesega agelu ma au e mano ni mano o lona nofoalii o lo o siosiomia ai e kerupi, o serafi, o toeaiina e 24 ma mea ola e toafa, ma agelu e le mafai taulia, le mamalu lena o le nofoalii o le Atua, o lo o latou alalaga ma pepese ma faapaauu i lea aso ma lea aso e oo mai le taeao nei, ma latou faapea atu, e paia, e paia, e paia oe, o Ieova o au, o le Atua o le lagi ma le lalolagi. Faaneeneeina la le Atua i le taeao nei ma sula pea lona viiga, auā o le Atua o le alofa lava ia. E i ai lou talitonuga o lo o tapuai mai le mamalu o Samoa, o lo o maimoa mai i aiga, ae a nuu ma afioaga faapea ekalesia. I la tatou tapuaiga ua faia i lenei Sapati, e molimoli atu ai se feau mo le atunuu atoa, o tatou aiga, aemaise o le tagata lava ia ma lana sauniuniga ma lana tapenaga. Ua le o toe mamao le aso, ua le o toe i ai se taimi, ua puupuu lava, ua latalata le toe afio faalua mai o Keriso. Faafetai tele susuga le toeaina ia Afoa. Malo mo le faafeiloaiga i lo tatou atunuu, aemaise o le mamalu ua aofia mai e molimauina le talalelei a le Atua. O uo ma paaga ua mamae la outou mafutaga i le polokalama a le Atua o lo o tauasaina, o le lafoina lea o le upega o le talalelei e ala i le alii faifeau, ae a se lagolago a le falelua o Ekalesia. Faatalofa ma faafeiloai atu, toe talia fiafia ma le agaga faafetai tele lo outou talaaa mai ma susu mai i le maota o le Atua, le malumalu ma atagofie tatou te tapuai ai ma vivii ai ma faia ai a tatou filifiliga mo Keriso ma lona Malo. Faafetai foi i le susuga i le Toeaina mo le talosaga. E i ai le talitonuga o lea ua fata atu i le Atua, ua logo foi tulimanu e fia o le Nofoalii i le tatalo e talanoa atu ai le Ekalesia i le Atua, ia to mai manu o le feau o le talalelei mo i tatou uma i lenei taeao. Faafetai foi i le mamalu o le au Pue TV mo la latou galuega e faasalalau ai le feau a le Atua i le lalolagi, aemaise o lenei itumalo ma tatou Ekalesia. Tatou tatalo. Lo matou Tama i le lagi, ia e alofa mai i lenei feau. Faamanuia mai lau afio, ona o Iesu. Amene. Faafetai se avanoa faaauro ua ou maua e fesoasoani atu ai i le galuega o lo o fitoituga ai, fitaituga ai le alii faifeau ma lenei falelua ma lo outou mamalu ua sasao mai mo le galuega taulogologo o le upu o le ola, ia tosina tagata i le Alii ma lona Malo. Faafetai i le avanoa e le laumaua, viia ai le Atua. E i ai sou manatu e faapenei, o le auau lava o lenei polokalama, o faapefea mai o tatou aiga? O faapei lou aiga? A o faapefea oe ma lou aiga? A o a mai o tatou aiga? O le a sau tala? E lua lava ituaiga o aiga o lo o tatou soifua ai i le lalolagi. Aiga muamua, aiga lelei, aiga manuia. Aiga e lua, aiga leaga, aiga malaia. E sao ea pe leai? E lua lava ituaiga. E te fiu e alu i tulimanu o le lalolagi, ae lua lava aiga. Leaga o la e tau mai le Tusi Paia, e tasi lava le ala i le lagi, ae lua ona auala e te saili ai. E te saili i le lelei, e te toe saili foi i le leaga. E lua la auala ia tatou te filifili ai, o lelei ma leaga. Ae tou te silafia, e i ai manatu faapea o le failauga, o sa afiafiga o le tautai matapalapala, aua ne i asa lona faiva. O sa afiafiga o le tautai matapalapala o le gataifale, ia le asa lona faiva. O moomooga foi o le tagata tausinio i taaloga o le lalolagi, ia ae manuia lana tausinioga. O moomooga ia o le tagata taalo o le lalolagi, ia ae manuia lana tausinioga. Ae faafofoga mai, a o sa afiafiga o le aiga Atua i le lagi aoao, ia maua uma e o tatou aiga o le ola e faavavau. Sa afiafiga na o le Atua. Ia maua uma e o tatou aiga o le Malo o le Atua. O le taualuga lena o le talalelei lea e taualagaina ma tuufofoga atu e le aufaigaluega ma le faifeau i lea po ma lea po. O le taualuga lea o le talalelei a le Atua i le atu laulau uma. Pei ona taua i le Mataio 24, fuaiupu 14, e talai atu le talalelei o le Malo o le Atua i le atu laulau uma o nuu ma gagana eseese ma aiga uma, faatoa oo mai ai le gataaga o le lalolagi. O le taualuga lea o le talalelei a le Atua lea o lo o tatou lolotu ai ma faatali ai, o le. le toe afio faalua mai o le Alii. E le o se tala lelei e faaselemutu. Na ona sau Iesu e maliu, ona alu ai lea ae tiai ai le lalolagi e faitalia oe ma au po o fea tatou te o i ai. E leai. O le tala lelei e atoatoa a le Atua, na afio mai Keriso e saili o le ua le iloa. Luka 19 fuaiupu 10. Aua ua sau Iesu Keriso o le alo o le Atua e saili ma faaola i tagata ua le iloa, po o aiga ua le iloloa i le agasala. O le fua taualuga lea o le finagalo o le Atua, le atunuu pelea aemaise o le Ekalesia, o le toe foi faalua mai o le Alii. E pei lava o saafiafiga o le tagata lea o Paulo. Ina ua iloa e Paulo ua lata le taimi e aveesea ai lona ulu se i tulou le pelu maai i le falepuipui i Kaisareia i Roma, na ia toe tusi lava le tusi. 2 Timoteo mataupu e 4 fuaiupu e 8. O lenei ua teuina mo au le pale o le amiotonu, e foaina mai i lea lava aso e le Alii le faamasino amiotonu, e le gata foi ia te au ae faafofoga mai, ae atoa ai ma i latou uma lava o e faatalitali atu i lona afio faalua mai. Se i vaai la. E le na o Paulo, e le o se feau na o Paulo, a o le feau mo le lalolagi, o le feau mo Ekalesia, o le feau mo nuu, o le feau mo le Malo, o le feau mo le atulaulau, a o le feau foi mo oe, mo au. E le alo le feau a le Atua, o faapefea o tatou aiga. E i ai le manatu e matua tumutumu lava aiga o Samoa e taua le upu lea faapea ua malepelepe. Tumu Amerika Samoa ma Samoa i aiga malepelepe, e le maopoopo, e salalau, e le maua se fiafia o na aiga, e femisaai, e fefulituaai, e fetauai, e feainai. Aisea? Ua matua galue Satani i le malosi e faaleaga le lalolagi, aua ua iloa e Satani o le auala lea e galue ai o le sau i totonu o aiga. Aiga lotu e iloa le Atua ma aiga e le lolotu latou te le iloa le Atua. A silasila le Atua o lea ua faatamaia e le tiapolo o tatou aiga, e tulai le lagi, aisea? Aua e toatele aiga ua faapogisaina e le malosi o Satani. E te manatua lava le pese lea a le Lamosa. E toatele e ua pelogia i le matapoto o Satani, e sao pe sese. E tele aiga ua malepelepe, e tele aiga ua fefulituaai tama ma matua ma fanau, aisea? E matapoto le fili. E i ai le pese lena e taua lava ia te au a o Lamosa. E toatele o e ua pelogia i le matapoto o ia Satani. Faafofoga mai Samoa ma i tatou uma ma e ua asiasi mai, e le tuufilemuina lou talaaa mai ma lou susu mai i le tapuaiga a le Atua i lenei vaiaso. Aua fai mai le faamatalaga i le Faaaliga e 12 le fuaiupu e 7, o Satani na amata lona soifua i le lagi, sa ola ai o ia o se agelu paia e fealuai i le va o maa o le afi. O ia o se kerupi paia ma faamalumalu i le nofoalii o le Atua. A ua a nei? Ua osofai e Satani le nofoalii o le Atua, ona tuli ese mai lea o Satani ma sau loa i le lalolagi o lea e i ai aiga e tatau ona o i le lagi. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ua tau le taua i le lagi o Mekaeli ma ana agelu i le ma Satani. A ua leai se mea i le lagi e nofo ai Satani, ua tuli ese mai, e le toe maua i le lagi sona nofoaga. Le aofia e faafofoga mai, o Satani ua sau mai le aiga paia i le lagi. E le toe i ai se avanoa o Satani i le ola e faavavau, ua alu ese mai ai. Ua manino le vaai a Satani i le aiga paia, i le aiga o le Tupu o tupu ma le Alii o alii, o lea e tausaili e le lalolagi pe tatou te ausia pe leai. Fai mai e le toe maua i le lagi se nofoaga o le tiapolo. Ua sau ia te oe, ua sau ia te au, ua iloa e Satani ua le toe i ai se taimi o lana taumafaiga e faasese aiga uma o Samoa ma le lalolagi, ia aua ne i i ai ni tagata e sao i le aiga o le faamoemoe. Samoa, uo ma e masani, o e ua faatasi mai i lenei tapuaiga, tou te faafofoga mai pe mata ua tou mateaina, o le malae tau lenei o Satani o lo o tau ai le taimi mulimuli o lana galuega o totonu o aiga. O totonu o aiga. A faatamala le matua, a faatamala le tama, a faatamala le tina, a leai se lotu le afiafi ma le taeao, a le suesueina le Tusi Paia, a le suesueina le lesona, a le faitauina le leoleo taeao, ma leai ni anapogi ma tatalo i taimi uma o matua ma aiga ou te tau atu, e malepe lou aiga. E matua masofasofa, e le iloa po o se aiga, po o le a lea tulaga ua i ai. Matua, aua le faatamala. Tama ma tina, aua le faatamala. Tele fanau ua le iloa aisea faatamala matua i a latou fanau. Ua le tautala sao, e tiga lava ona vaai atu le agasala o lo o fai e fanau, ae tuufau lava. O le ala lea o le malepelepe o aiga kerisiano, ona o la e faatamala ai matua. E i ai foi lou talitonuga i le taeao nei, e tele foi aiga o lo o i ai le aofia lenei o lo o malepelepe lava o latou aiga. E omai lava i le tapuaiga, a la e masofasofa o latou aiga. Aisea? E le o faavaea i le Atua. Matau le Kenese muamua, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, na faia e le Atua le lagi ma le lalolagi i le amataga. Sa soona nunumi le lalolagi ma ua gaogao, ona fegaoioiai lea o le agaga o le Atua i le fogatai, ua fetalai atu le Atua i na malamalama ia, ona malamalama ai lea. Ona tuueseese ai lea e le Atua o le malamalama e pule i le ao ma le pouliuli e pule i le po. Tou te silafia o le upu lea e tau soo i le taimi na fai ai le polokalame a le Atua, ua silasila atu i ai le Atua ua lelei. Ma o le taualuga lava o le polokalame a le Atua, o le faia lea o le aiga. Faia lea o Atamu ma Eva, o le uluai aiga lena i lo tatou lalolagi, o Atamu ma Eva. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ua uma ona faia o Atamu ma Eva, ona faamanuia lea i ai o le Atua. Faapea atu le Atua, ia lua manuia, ia lua fanafanau, ia lua uluola, ia tumu ai le lalolagi. Se i vaai i le faamanuiaga a le Atua. A faamanuia le Atua i matua, e tumu lou aiga i manuia. E sao. A faamanuia le Atua i le tama ma le tina, a faavae le olaga o le tama ma le tina i le Atua, o se aiga manuia. E tumu i manuia. A le faamanuiaga lea e taua i le taeao nei, faamanuiaga na o aiga. Aiga e toaaga i lolotu faamaoni. E le alualua lo latou i ai i le tapuaiga a le Atua. E sau o le mamoe ua loto maualalo, ua faamaualalo e fia maua manuia i so o se taimi e aga mai ai i le tapuaiga i le Atua. E i ai ni aiga e taua ia te au o lo o taooto mai o latou tagata ma igoa i totonu o le Tusi Paia. O aiga ia ou te manao e faataitai ai o tatou aiga. A faapea o lea e te alaala mai a o lou aiga o lo o faaletonu, a faapea o lea e te susu mai a la e faailoga fesili lou aiga pe i ai le lagi, a faapea o lea tatou te tapuai ae te le o malamalama i le iuga o lou aiga, onosai mai la e faalogo mai i tala ia. Pei lava ona ou faailoa atu, e le nofoai le Atua e aumaia lana Tusi Paia, Salamo e 119, a o le fuaiupu e 105. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, o lau Afioga o le sulu i ou vae ma le malamalama i ou ala. O le mea lena e aumai ai e le Atua le Tusi Paia i aiga uma lava e faitau i ai, ona malamalama ai lea o aiga i ala o le Atua ma faia le finagalo o le Atua. E i ai se aiga muamua lea ou te fia talanoa, o le manaia ia o lea aiga. O le aiga lenei, o le aiga na afua i le tama ma le tina, toetoe lava a malepe le aiga. Vaavaai atu le tina i le tama ua sui lona olaga, ua na o mea leaga i lona mafaufau, ua le mafai ona faamaopoopo le aiga. Ua inosia ai ma le tina, na ola mai ai le tina lea i se aiga inosia. A o le tina, o le tina e lelei le la fesootaiga ma le Atua. Talosia ae faapena ni tina o lo o alaala mai. A faaletonu le ulu o le aiga, a o ia lava o le tina lelei e faamaopoopo ma aumai le fanau i le Alii. Faapea le tala, sa vaaia le tina lea o tatalo fano i le auala e alu i le malumalu i Sailo. Ua i ai se toatuga i le aiga, ua inosia o ia e lona toalua ma lana fanau. Ae le i gugu ai pe vaivai na alu ma tagi fano i le ala i Sailo, ona alu atu lea ma tootuli i lalo o le pulelaa ma tatalo i le Atua, ma tagi atu i le Atua, ma momoli atu i le Atua, ma sasaa atu i le Atua ona puapuaga ma ona tiga ma le faaletonu o lona aiga. Faapena tatou. E mafai e outou ona fai le mea lea na fai e Hana. Inosia i le va ma lona toalua. E le i popole Hana i le le fanau, ae na popole i lona aiga ia maua se aiga lelei. O lea na alu ai i le falesa e tatalo ma anapogi, a o la e vaavaai i ai le faitaulaga o Eli. Vaai e oo lava i le faitaulaga e le iloa le mea lea e fai e le fafine. Fai mai le tala a Eli, o le a le mea e te faapena ai? O e ona? Tala lea a le failauga po o le faifeau. Fai mai le tala a le fafine, leai, ou te le ona e pei o isi fafine valea. Ae ala ona ou memu faapenei ma ou tootuli ma ou tagi, o lea ou te momoli atu lou aiga i le Atua. Ua manaia lea tiga. E le popole i sona toalua pe alofa mai pe leai, ae popole i le Atua ma lana fanau ne i afaina i le malaia. Ou te le iloa pe toafia ni tina e faapena e le popole lava ia i lona aiga. Vaai atu lava o le a pau atu le tofe, ae le ano i ai. A o le fafine lea, e leai sana tama, ae manaomia e le fafine se aiga lelei. Fai mai le tala a le fafine, ou te le o ona, a o lea ou te sau e momoli lou loto i le Atua. Aiga lelei, aiga e momoli i le Atua o latou mafatiaga. A i ai se aiga o tumu i faalavelave, o tumu i puapuaga, o la e fetauai e le o fealofani e oo i le Sapati, mafua e le o momoli outou agaga i le Alii e pei o le tina lea. O le mafuaaga lea e leaga ai aulotu. O le mafuaaga lea e malepe ai aiga, e taape ai le ekalesia, e leaga tatou te omai leiloloa i le lotu. Na ona tatou lolotu, a o lea tatou te le iloa i totonu. E le iloa le Atua. Vaai ia Eli, o le faitaulaga e masani ma le Atua, a o le fafine lea e le o se faifeau. A o lea e sau le fafine e faataitai ai, o oe lea e mau tofiga. Se vaai i le ituaiga aiga e i ai lou aiga. E te faaulaula au mea e fai. Fai mai le tala a le fafine, aua, ua tiga lou loto, Tiga, e le o ita i se isi, ae tiga ona o le fia maua, o le sailiga e sailigi, e saili le manuia, e saili i le tiga. Na maua le fafine le faamanuiaga, fai mai le tala a le o ua lelei. Ua ou iloa e tali le Atua, ae sau e alu ma le manuia, ia talia e le Atua lau talosaga. Manaia. E na tali le Atua na maua mai le uluai perofeta o Isaraelu, o ai? Samuelu. Tali na a le Atua. E vaai le tali a le Atua. Tali tulivae ua maosiosi. O a mai outou tulivae? Molemole e le uli, suesue i ai po o uli ou tulivae. Toaga e toatuli, tatalo, tagi le Atua, faaletonu lou aiga. E le o lou toaga mai le lotu e lelei ai lou aiga. E te fiu e sau i le lotu. A e le maua ma faavae lou aiga i le Atua, faatoa e sau ai lea i le lotu, e te sau fiafia, e te sau filemu, e te toe foi manuia ua i ai le Atua i lou aiga. Ua avea lou aiga o se aiga o le a maopoopo. Ua le toe salalau lau fanau, ua le toe taape ma o i tuinanau o le lalolagi. Ua e vaai atu o le taimi e pao ai le logo, a ua gasolo mai le tapuaiga i le Atua. Ua sui aiga lelei. Aisea? Mafua i tulivae o matua. O le ata lena o Iesu. O lea lava tatou te le lalolagi o faaosoosoga ma mea leaga eseese, a o la e tatalo le Atua mo lou agaga ma lou loto ia faaolaina o tatou aiga. Manaia le tasi o aiga lea ou te vaavaai ai i le 2 Samuelu, le mataupu e 25. O le fine lea o Apikaila, e le o se fine lotu. O le fine kalamelu o nuu e i ai tagata leaga. Na o le onana ma faapenei ma faapena. Ae mafuta i ai le fine lea. Alu le fine lea faaipoipo i ai i le tagata matautia la ea. A o le faamatalaga e puupuu lava ae umi le tala e manaia, ae ou te oto mai na o se mea taua. Ou te faatusa le fine lea o le puluvaga. Na iloa le fine lona toalua o le matua tagata ulavale, tagata o le lalolagi, e le kea pe faalogo i se fautuaga. E fai mai lava ia na o ia, e le i popole i lona aiga. Na oo i le taimi na auina mai ai e Tavita le savali e fia manaomia le fesoasoani i mea, i meaai, na teena, a o Tavita na agalelei i le tagata lea o Napalu. Na tau atu le savali, ua teena, fai mai loa Tavita, ia, fitafita sauni. E le ola le tagata lea e oo a taeao. So o se isi o le aiga, e leai ma se tagata e toe ola. Na avatu le tala i le fafine o Apikaila, o le taimi lea i le fafine lelei, ai e sau i se aiga tau tupu lea fafine. Fai mai na faanatinati lana polokalame ma tapena le taumafataga ma le oso tele, faanofoa loa o kamela ma fitafita ma o loa i atumauga e faafeiloai le tagata ua sau ma lona ita o Tavita, o le a faaumatia le aiga lea i Karamelo. Manaia o le tala. Na iloa e Apikaila le matasaua o Tavita, na oso i lalo ma faapaū i vae o Tavita, ma tatalo ma faatoga ma aioi le alii e, ia e alofa aua ne i oo lou lima i le tagata faavalevalea, a ia e faamagalo ia te ia. Tu i le va o le toalua ma le Atua. Tu le va o le tamā ma le fanau. O le manaia o lea ituaiga aiga faapea. A vaivai le tamā, a la e lelei lava le tinā. Te le iloa ia outou tinā ia e lala mai, po o a ituaiga malosi na e te i ai. O le tele lava o aiga, a vaivai tamā e alu atu ai foi ma tinā. Leaga foi ua ese lava ae a. O lea e galue le tiapolo e saveu uma le filemu. Po o le a lou fai mai e te lelei, e te le 100% e pei foi o au. Lea ou te tautala, a o lea ou te lagona e le o au o se tagata lelei. Ae taumafai. O le olaga taumafai. Tatou te le nofonofo ai i le leaga. Leaga e manao Satani ia solipapa o tatou tumuai, aua ne i ai se aiga e ea i luga ma faasaga atu i le lagi e pei o Hana ma Apikaila. Na malo le tatalo a Hana, Toe lelei le aiga. Fai mai le tala a le Tusi Paia, taunuu atu le tagata i le tupu, faapau ma ifo, fai mai le tala a le tupu. Te iloa o le fine lea na vivii e le tupu o Tavita, pe a e faitau i ai i le 2 Samuelu e 25. Fai mai, se ou te faafetai alii Apikaila i lou mafaufau poto, lou mafaufau lelei, ina ua e sau e faafetai ai, aua o le tagata lena, e le ola, e le toe oo a taeao le ola o lou toalua. O le a se tou faalogo mai i le galuega a le tina? Tina e ese le manaia o lona olaga. E le faatali se i sau le tamaloa faavalevalea. Tele ia o tatou e vaai atu e sese le mea la e fai e le toalua, a la e a? Tatou o ia sese faapena. Palaai! E alo i le mea sao. A o le a le mea na tatou i ai i le lalolagi lenei, avea tatou ma ave sulu o le talalelei? O le mea lea ua leiloa ai le tele o tatou fanau ma o i le lalolagi, ua tatou alo i le mea moni. Ua le aoao a tatou fanau i le alo o le Atua. Na pule lava lea o le tamaitiiti e alu lava ae foi mai. Aisea? O lea e fai le tiute o matua. Fai mai le tala a le Tusi Paia, fai mai Tavita, Apikaila, se faafetai i le poto o lou mafaufau, vaai ua vivii e le tupu. A na leai oe, e le ola lou aiga. Tina e mamafa lona aiga mai le faafanoga o le a oo mai. Fai mai lea o le faamatalaga a le tupu, sau gā e alu, ia faamanuia le Atua ia te oe. O le taunuuga o Apikaila, na oti Napalu ae faaipoipo ma le tupu. He vaai le manaia, a. Outou ia tina e lala mai e leai ni outou aiga, toaga e tatalo. Le iloa po o oe le isi tagata e maua sou aiga tau tupu. Aisea? E le o le tupu i lalo nei, a o le tupu i le lagi. Faauo mai Iesu Keriso le tupu o tupu, o ia lea e fanau mai ai manuia ma aumai ai le poto i mafaufau o outou tina. Fai mai lava nisi upu o le Tusi Paia, o le tina poto, o le tina lelei e sili lona tau. O le tina e lelei le mafaufau pei o Apikaila, lelei le aiga. Sao le aiga mai mala, aisea? E lelei le tina. Tina, ou te fia tautala lava i le umi o le tatou feau, ae ona o le taimi, ae o le a taumafai pea i le mea sili, tusa ai ma le valaauina e le Atua. O le isi tina manaia lea i i, o le tina mai nuu ese, e sau mai o i Moapi. O nuu faapaupau e le iloa le Atua, e tapuai i maa ma laau ma tupua e leai se ola o i ai. Ae ina ua sau le fafine lea ma nofo i le aiga o Naomi, ma vaavaai ia Naomi, o Naomi e foliga o le tagata e amio atua. Ona faataitai lea i ai o le olaga o Ruta. Ai sou taimi faitau le olaga, e sau mai aiga faapaupau, ae sau nofo i le aiga lotu Aso Fitu. Vaai le olaga o Naomi, e faaeteete Naomi i le tapulaa o le lotu. E le soli Sapati, e le ai mea inusia, e le faamisa, e loto mama, e agamalu ma loto maualalo. Faapea lea o le fine lea, ua manaia le olaga o le fine lea. E mafai ona ou faataitai i ai. Ona fai lea o le galuega a le fine lea. Ua oo i le taimi na ua feoti ai tane a fine ia, fai mai loa le tala a Naomi, ia, toe foi. O la ua alu atu Orepa, alu ma oe. Ae fai mai le tala a le fine lea i le mataupu muamua, leai, Naomi, leai, aua e te finau mai, ou te pipii atu pea ia te oe. Manaia le tala a le fine. Mai leai Naomi, ta te o ma oe, ou te pipii atu ia te oe. Toatele ia o tatou aiga e le pipii i le Atua ae pipii i le agasala. Mea na e malepe ai le lotu ma le lelei. Leaga e tatou te pipii lava ma faapipii i le malaia. E le sau le agasala e faafoe le lotu a le Atua. Fai mai le tala a le fafine agasala, leai. Ua ou iloa le lalolagi, ua ou vaai atu i ata o le lagi, ou te fia pipii atu pea ia te oe. Ta te o ma oe, o le mea e te nofo ai, faalogo i le tala a le fine, ou te alu ai, o le mea e te ai ai, ou te i ai, o le mea e te moe ai, o lena mo au, o le mea e te oti ai, Ou te oti ai, vaai i le tala a le fafine ua ila i le agasala, aiga agasala na sau mai ai, fai mai le vaega mulimuli, e fai lou Atua ma ou Atua. O le taualuga lena o le tala a le fafine lea e sau mai aiga faapaupau i le aiga lotu. Fai mai Naomi, e fai lou Atua ma ou Atua. A e faitau la le tusi o Mataio, ina ua osi le feagaiga, ona e talau mai ai le gafa, ae sau ai ma Ruta, talatala mai lava le gafa lea o Iesu Keriso, fanau mai ai le gafa o Ruta, a o le tagata agasala. Ae e ese le manaia alii mo le tagata sa faapaupau lona aiga e le iloa le Atua, sa fai lenei ma lena e le malamalama i le lagi, ae ina ua liliu mai pei o lenei polokalame ua pupula lana vaai ma fai mai loa ou te pipii i le Atua. E toafia ni tagata ma ni aiga omai o le a le toe pipii i le lalolagi pe a uma le faamoemoe, a o le a pipii i le Atua pei o Ruta. O le a fai le Atua e ou le Sapati ma ona Atua moni. O le a avea o ia e tusa po o le fafine o nuu ese, ae ua liliu mai ua salamo, ua fia avea o ia ma tagata o le aiga i le lagi. Manaia le tala, manaia tele mo au lava ia. Aua e le teitei aumaia e le Tusi Paia lona finagalo e fai ma limataitaiina o lana fanau i aso mulimuli o le lalolagi, o aso uiga ua lata mai le Alii. Ua matua galue le tiapolo, matau le Faaaliga e 12, le fuaiupu 12. Oi talofa i e o nonofo i le fanua ma le sami, auā ua alu ifo ia te outou le tiapolo, ua ita, ua lotoa, ua iloa e le tiapolo, ua lata le afio mai o le Alii, ua le toe lava se taimi o Satani e fai ai lana galuega taufaasese i aiga kerisiano. Talofa e Samoa, talofa i Ekalesia, ua matua alu ifo, fai mai le faamatalaga, e le o alu ae Satani a ua alu ifo, o lo o faasaga mai le mafaufau tele ma le atamai o Satani ma ona mata saua e ita ia te oe, ua e sau i le sauniga loto sefito. Fai mai ua faasaga mai ua ita, ua ita ia oe, ua o lea ua fai oe ma fili o le tiapolo. E le toe tuuguguina oe le tiapolo e te alu atu i fafo o le falesa, o la ua tu mai ai le tiapolo ua ita, aveese le fatu o le talalelei ma mea lelei atiae ai lou aiga ma o tatou olaga faaleagaga, a na o le malepelepe lava e te toe foi ma oe. Fai mai ua faasaga mai ia te oe, ua ita, ua lotoa, ua iloa o lea ua e sau i le polokalame a le Alii. Amuia oe, amuia lava oe. O le aiga manaia lea e tau mai i i le feagaiga fou, manaia ia. O le aiga e mauoa ma le aiga e matitiva. Luka mataupu e 16, faitau i ai. Fai mai, o le mauoa e tele ana oa, e manaia ona fale, e laei ofu taugata, o lana laulau e sausau auro, o ana meaai oka. A la i ai ma le aiga matitiva e samusamu i le lauai a le mauoa, e papala, e tu ai vae o le mauoa, a pau i lalo ana meaai, e samusamu ai ae etoeto e uli. Tulou Samoa ma le faafofoga. E matautia le aiga mativa, ae tou te iloa, ina ua ou faitau ma faitau o se lui mo lou olaga mativa. Tusa pe tatou te matitiva i le olaga lenei, ae a e mauoa i le Atua, amuia lou aiga. Amuia lou aiga. Ae afai e tele a tatou oa se i tulou, ae le o i ai le Atua, ia o le a le aoga? O le a ea le aoga o oa? E mafai e le oa ona ave tatou i le lagi? Vaai ia Lasalo, o le tagata mativa e le maua se tupe, a o lona olaga ua matua tumu i le ola faapaiaina. O le olaga o le tagata e tau atu o ia o le tagata e le o sauni mo le malaia, ae la e taula lana vaai i le aiga i le lagi. O le tala manaia le faamatalaga a le Tusi Paia, fai mai na feoti uma, oti le mauoa alu i Seoli, ae oti le tagata mativa o Lasalo o lo o i ai le Atua e faavae lona olaga, ave i le fatafata o Aperamo. O uiga ia e lua o aiga lelei ma aiga leaga. Tofia ni mauoa o le a le sau i le lagi, ona ua faavae i le oa e mavae e mu i le afi pe a afio mai le Alii. E taua le oa. Ia ua leai ni tupe e faafefea atiae le aiga, ae aua ne i avea le oa ma mea e faasili. Tele ia o tagata mauoa e le fia tausi Sapati. E iloa le Sapati, ae mumusu e talia le aso o le Atua. Ae faafetai e ui ina vaai maualalo le lalolagi ia te oe ma lou aiga, se amuia oe pei o Lasalo. Sau pea, sau mativa pea faaletino, a o lou olaga ma o tatou olaga, ia matua tumu saisai i le Atua. O le iuga o le mauoa, mu i le afi. O le tala masani. O fea o i ai le oa? A o le iuga o Lasalo le tagata mativa, ave i le fatafata o Aperamo, o le ata o le Atua. A tatou malolo le tuugamau, a ua i ai atoa Keriso i o tatou olaga o tamā ma tinā ma fanau oka, o tatou tatou te i ai i le aiga tumau i le Malo o le Alii. Le aofia e ma le au faafofoga i le talalelei o lo o maimoa mai i maota ma laoa aemaise o le tatou mafutaga. Ou te fia talanoa atu lava i nai vaega mulimuli o le tatou feau. O se lului foi lea mai le Atua mo tatou aiga. I le Mataio lea e 7, a o le fuaiupu e 26. Fai mai le faamatalaga, auā o le tagata poto e faalogo o ia ma faia, a o le tagata valea e faalogo ae nata le faia. Ua manaomia e le Atua o tatou aiga. Taimi lenei, leai se isi taimi, o Satani e tau mai i taimi e lua. O le taimi ua tea ma le taimi o lumanai. E le tau Satani, e faaaoga e Satani le taimi ua tuanai ma le taimi lumanai, a o le taimi nei e musu e sau ai. Aisea? E manao Satani aua le popole, e le o le taimi nei e sau ai Iesu. A o Iesu lava ia, fai mai le tala a le Tusi Paia, mataala aua e tou te le iloa lea, le ituaso ma le taimi e sau ai Iesu. E manao Satani e toso lau filifiliga i le taimi ua tea. Toso i le lumanai o le taimi na o Iesu, a o le taimi nei, aua ne i afe i ai sau filifiliga e faalelei lou aiga. Aua lava. Alu ai pea i le se ua i ai, alu ai pea i le malaia ua i ai, faavae pea ia Satani. Fai mai le faamatalaga, o le tagata poto e faavae lona aiga i le papa. O ai le papa? O Iesu Keriso. Tele aiga e sese le faavaeina o latou aiga. Tele tagata e faavae o latou aiga i mea o le lalolagi. E tele tagata e faavae o latou aiga i lagona foi ia, o le suafa lea, o le suafa lea, o le suafa lea. Ae faalogo i ai tele o malumalu ma le tele o afioga, afioga, afioga. Ua oo lava i se taulealea faatoa matai lau afioga, lau afioga. Ae tosi pea le afioga, na o le afioga a le Atua i le lagi. Mea na e tulou, tou te faafogafoga mai ou te le o taua se paia. O au a ou talanoa i lau ekalesia i lo outou mamalu, a o le Atua e paia. Tatou te gatete ma faaeteete i le paia e tutasi na o le Atua, e sa se tagata ona paia le paia o le Atua ae faafogafoga i ai, ua toetoe lava o mea uma e ave i ai le paia. Le sui e Satani mafaufau ma lagona o tagata i le Atua, e ita, e ita e taupaiaina le Atua. Aiga pele, aua, tasi lava e paia, tasi le silisili, ua na o le Atua e ave i ai lau Afioga le Atua ma le paia ma le mamalu. Aiga lelei na. O aiga na e faavae i le amiotonu a Iesu Keriso. Samoa, afai e te faafofoga mai ma le Ekalesia o lea ua tauafaina, po ua i ai lou aiga i le taui o le malaia, Talofa e, ua mativa lou aiga, ua mamai o tatou aiga, ua femisaai o tatou aiga, ua gaoi o tatou aiga, ua taloka o tatou aiga ma fanau i le falepuipui. Ua matua faaaogaina ma salalau le aisa i totonu o ekalesia ma le atunuu. Ua oo le mariuana, ua oo i fualaau faasaina, oka, ua matua tumutumu ai Samoa ma Amerika Samoa i le matautia o auala taufaasese a le tiapolo. Afai la ua aafia o tatou aiga, oi talofa e, o le misi alofa lea a le lagi. O alofaaga moliao ia o le Atua i tagata uma, oi talofa ia te oe o lo o e alaala i le ekalesia mulimuli a le Atua, aua ua alu ifo le tiapolo ua ita iā oe, ona o lea o le a sui lou aiga. I lenei vaiaso o totoe ma lea vaiaso ua matea, o le a sui ai ni mea ua afaina pei ona ou to ma laulauina, ae aumaia Iesu Keriso. O le siliaga lea o aiga uma i lenei soifuaga. Vaega mulimuli o le tatou lauga. O lo o taua i le feagaiga tuai se aiga po o se tamā e matua maoae lona talaaga i le lalolagi. Na fiu Satani e usui i mala o mai ma faigata e talepe ese ai le manuia sa i lea tagata, matua iso Satani. Ua fiu auā ua siomia lea tagata e le paofi o le mamalu o le Atua, auā o le tagata e lafo atoa lona aiga i le Atua i taeao ma auli ma afiafi. Tala le tagata lea o Iopu. Fai mai o le tagata e nofo i le nuu o Usa, o le tagata e matau i le Atua, o le tagata e ava i le Atua, o le tagata amiotonu, o le tagata e aloalo ese mai mea leaga. O le ata lea e tatau ona i ai aiga aso fitu uma ma le atunuu o Samoa ma Amerika Samoa. Aiga e aloalo ese mai mea leaga o le lalolagi e fano ai. Fai mai o le tagata lea sa nofo i le itu i sasae, o le tagata e matau i le Atua. O le mea lea na fiu ai le tiapolo e tuipala le aiga lea, e le mafai. Ae faitau le vaega mulimuli o le Tusi Paia, fai mai e le i oti Iopu, a o le tala a le Tusi Paia, ua toe faaae le Atua le tafeaga a Iopu, ma ua faalua i ai manuia. O fea se tagata soifua faapea? Manuia muamua e faitau fia selau afe, ae tapo loa e le Atua ua ova atu. Ua le ma faitaulia le manuia o lea aiga i itu i sasae. Sau ai le tagata o Iopu, aisea ua manuia ai faapea? Leaga o le tagata e ava i le Atua, o le tagata e matau i le Atua, o le tagata e amiotonu, e aloese mai i tifiga ma aga le lalolagi lea ua lofia ai lo tatou atunuu. E taua tele. Fai mai le faamatalaga, ola, ola le aiga lea i tausaga e 140, ou te le iloa pe ausia e se isi o tatou. Tatou lea ua fai ifo le malosi. Ae fai mai na soifua le tama lea i tausaga e 140. Fai mai na ia vaai le manuia o lana fanau ma fanau o ana fanau, le aiga e faale-Atua ma e faavae i le papa o Iesu Keriso. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, na oti Iopu ua toeaina, a la e tului lona ola. Ka fia maua lea ituaiga olaga. Laua toeaiina ua maagumigumi a la e a? E malosi. E malosi. Aisea e malosi ai Iopu? Leaga e atoa taamilosaga e fa o le Atua i lona olaga. O le tagata e matau, tele o tatou e lolotu ae le matatau i le Atua. Tele ia o tagata faapena. O le matua tele i totonu o le atunuu. E sausaunoa e pei o agelu o le a palalasi mai, ae a vaai loa tagata i o latou uiga, oka, ua le iloa po o le upu moni lea pe leai. Le Ekalesia, ua fau ma soloi aiga o Amerika Samoa, o le a le manuia ua taape ma salalau le lalolagi ona ua sese na faavae. Mai le tala a le Mataio e 7, o le tagata poto faavae lona aiga i le papa. O ai le papa? Faavae nei, o Iesu le papa, o le papa malosi e te mausali ai le taimi e lepeti ai lou aiga i le fili. Tele ia o aiga talavou, taimi o faifeau, alu i Savaii, sau i Upolu, toe alu i Savaii, toe sau i nei, fia tausaga. O le mea lava lea sa matua mafuli ai lau galuega, o le tau aoao ma faatonutonu ma faafailele ma polesi aiga ua malepelepe. Te manatua e paū faafia le tele o aiga, o tagata matutua. Fai atu le isi, lali i le mea ua tupu, ia ae talanoa mai o se matua toatuga. Na ou tatalo lea i le Atua, ia alofa i lenei aiga, ua na o ia lava e manaomia i taimi faapenei. Na ou fai lea i le aiga lea, vaai le pese foi lea a le tatou lotu, e manaomia pea oe Iesu, a, pe a ou vaivai ma ou fefe. Leaga o tatou e oo mai loa faafitauli e fefe loa, leaga la o le a maua oe. Leai, e leai se mea o i ai i le maua o oe, a ia e mata'u i le Atua, leaga o la e silafia e le Atua o tatou olaga i aso taitasi. O le vaega mulimuli, faauma ai le tatou lauga. Mataio le 25, o lo o i ai se lu'i taua mo Samoa ma Amerika Samoa, aemaise ai foi la tatou mafutaga i lenei Sapati. A oo ina afio mai Iesu, ona alofaaga ia e le alo mo aiga lelei, aiga faamaoni, tofia ni aiga faamaoni i le lotu a Malaeloa ma Peva'i ai, Alii Sua ma Foa ma le faifeau, toafia. A e vaavaai i ai i le tala a le Tusi Paia, na o lelei, lelei uma na fai e le Atua, vaega muamua, lelei. Sosoo ma lona lua, 3, 4, 5, 6, Kenese muamua faitau i ai e oo i le 31. Na o le lelei, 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 uma na fai Atamu ma Eva, ua silasila le Atua, ua lelei, e le i aliali mai lea upu o le leaga. E le i sau se leaga, e le o fai mai le Tusi Paia, ua silasila atu le Atua ua leaga. E leai se upu faapena e pau mai le Atua, a o ai na aumaia le ata lea? Satani. O le upu lea e fanau mai, tulou, le gutu leaga o Satani. Afai la e toatele nisi o aiga ua leaga, mafaufau la, mafaufau nei lava. Ua ala ona leaga le tatou aiga ma faapenei ua matitiva, ua mamai, ua taape, ua le maopoopo, leaga ua tatou o ia Satani. Tele ia o lotu faa-Satani ua ofi mai i le talitonuga na o le Tusi Paia e faaaoga. Fai mai le tala a le Tusi Paia, le Ekalesia ma le atunuu, e taua tele lo tatou faalogologo i le Afioga a le Atua. E aumai ai se lu'i tele mo i tatou. Fai mai lea o le faamatalaga a le Tusi Paia i le fuaiupu 21, o lo o tau i auauna lelei ae mafai ona ou suia. Ina ua o atu auauna lelei ia ma avatu faamanuiaga, fai mai lea o le tala a le auauna po o le tupu lea ua alu malaga ma toe foi mai, aiga lelei e ma le faamaoni, ulufale maia le fiafia o lou alii, le aupele. O se tala fiafia lena mo lou aiga. Afai e te faalogologo mai, e le o le atoa lea o te avatua, ae alu e faitau ma e vaavaai, aisea ua leaga ai lou aiga? Aisea ua taapeape ai lou aiga? Aisea ua matetea ai ma lou toalua? Aisea ua ou ula mealele ai? Aisea ua ou aiaisa ai? Aisea ua ou faatauina ai mea e faasaina, a o au o le tagata lotu? E te le faamaoni i le lotu. Ou te iloa le tala a le Tusi Paia, na o tagata faamaoni lava e tusia o latou igoa i le tusi o le ola. Fai mai le faamatalaga a le Faaaliga e 21 fuaiupu 27, e le sao atu i le lagi lea tatou te saafi i ai o se pepelo, o se na te faia se mea inosia, na o i latou uma lava o aiga ua tusia o latou igoa i le tusi o le ola a le tamai mamoe. Kua manaia lea. Kua manaia lea mo lou aiga. Ia o le a le aoga e tusi ai o tatou igoa i lenei olaga ae le tusia i le ola e faavavau? O le olaga lenei, e ola ae oti taeao. Failauga 9 fuaiupu 5. Aua o e ola, latou te iloa e oti, a o e oti e le toe iloa se mea. Ia se vaai la i ai tatou. O lona alofa, o lona mataua, o lona ita, e le toe aia i mea e faia i lalo o le la. Fai mai lea o le fuaiupu 10, o mea uma e te iloa e faia mo lou aiga i le taimi nei, fai ma le malosi. E le toe i ai se poto, e le toe i ai se iloa, e le toe i ai se atamai, e le toe i ai se galuega e toe faaleleia ai lou aiga pe a ta le logo a le Atua, ua uma le manava. Le toe i ai se taimi. Ua uma. O le taimi lenei mo aiga. Aiga Aso Fitu i le lalolagi, aiga o le Malo o Samoa ma Samoa, faamolemole, e manaomia o tatou aiga i le lagi. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, aiga lelei e ma le faamaoni, ulufale maia i le fiafia o lou Alii. O le valaau lea mo lou aiga pe a afio mai le Alii. Afio mai Iesu avea lou aiga, ua liliu mai le lalolagi ma aiga faapaupau lea sa ou talau atu, oka se manaia. Fai mai le tala a le Tusi Paia, ou te tofia outou e pule i le ola e faavavau. Tau ina ia faamanuia le Atua Samoa i lau faafofoga. Le Ekalesia ma e ua fuae fai mai, ia i ai le faamanuiaga a le Atua, ia saunia o tatou aiga mo le faamoemoe tele i le aiga tumau i le lagi, pe a mavae lenei olaga ma toe afio mai lo tatou Alii, ona o le suafa o Iesu. Amene. Lo matou Tama Paia e, ua tuufaatasi finagalo o lau fanau filifilia ma le atunuu, momoli atu i lou Nofoalii ma faapea atu, Iesu e, a e afio mai i lou Malo, ia manatua mai lou aiga i le lalolagi. Ia i luga o lenei aofia ma Samoa potopoto lou mamalu ma lou filemu, lou alofa silisili ese e malutia ai matou i taimi o lou aso paia. A o le mafutaga sili ma lou Agaga Keriso nei e oo i le faavavau lava. Amene.